Jérémy Morel à la CAN avec Madagascar, ça ressemblait à un canular. On le suivait depuis 15 ans dans le championnat de France avec Lorient, son club formateur, où il a été capitaine. Ensuite, dans la défense de l'OM, puis de Lyon, dans les deux cas latéral gauche, replacé dans l'axe. À 35 ans, il affiche plus de 350 matchs de Ligue 1 au compteur, une vingtaine de matchs de Ligue des Champions. On le savait réunionnais. Ce qu'on ne savait pas, c'est que son père était né à Diego Suarez, dans le nord de la Grande Île. Nicolas Dupuis, le sélectionneur français de Madagascar, l'ignorait totalement, lui aussi, jusqu'à ce que Jérémy Morel l'appelle pour le lui dire. Les Barea avaient déjà eu recours à ce genre de profil. Un joueur avec une telle expérience, c'était une aubaine. Et tant pis pour les grincheux. En octobre dernier, le défenseur confirme sur sa page Facebook qu'il jouera la Coupe d'Afrique. On ne renie pas ses origines familiales, dit-il. Je place mon affection là où je veux. Car oui, Morel a du caractère. À l'époque où le Vélodrome le sifflait, il assumait un statut de petite tête de Turc. Après ses deux premières capes contre le Soudan et le Sénégal en éliminatoire, le voilà prêt à aider Madagascar à réussir la toute première CAN de son histoire.